Sanibonani molweni ndiyanamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Uphetheni ke guys kulento yoba ebesoloko busy ke into kaNamalanga noKwenzo, kodwa ke sithi sibulele into yoba ingqondo ide yavuka wabona into yoba hey uDeti ubusy ngapha. Nonjengaye kuhlele happy ngathi uyaleqa and uyaqala noba semathandweni. So uphetheni uyayibona le nto uba inkulu into elapha. Ude wambuza uba yintoni ekwenza wonwabe kangaka. Njengaye uyancokola izandla ziphezulu, uyambona nje uba yeyi wonwabile. Uthe ndonwatyiswe yi-freedom nkosikazi, especially now that andiseyiyo i-CEO, ndinexesha lonke lokwenza izinto endizithandayo. Uyabuza uphetheni hayi bo ezinjengantoni, wathi heyi ukuhamba ndiyobukela ibhola, ukudlala itennis, kwanto nje ethi nje nditsho nokuloba sendingabuya ntsho nayo nefishi ngoku ndiyiphethe esandleni, ndinexesha lonke. Uthi ndingaspina ntsho neemoto ndishaya isidudla ndibuye ndiyinto nje, kodwa phinde wathi hayi ndiyadlala nkosikazi, ndiyadlala sithanda sam. And ke ngoku uthi wonwabe, uthi nje i-life i-good kakhulu. Uyaqhubeka ke aziyele ke kunomfundo wakhe ehotele ke unjengaye, ayikho indawo ahamba kuyo wami nomfundo. Phinde wathi ke uyahamba ke namhlanje, wabuza uphetheni uba hayi bo uyaphi futhi, wathi omnye hayi bo wayibuza, wathi ke ndicingela uwenzeni uba uthi njena uyakhalaza uthi asinaxesha lakhe kakhulu. So bendirhalela into yoba sike sihambeni siye kushobukelana imuvi. Njengaye uthe ngeke not namhlanje sithando sam. Wabuza uphetheni ngoba kutheni ngoku, uthi heyi ndimatasatasa kakhulu namhlanje kufuneka ndinethiwekile hayi kancinci. Wathi uphetheni kulungile ke uhambe kakuhle. Hayi wadla phantsi, uyawangena ke umkhize ke segijima ke ezoxelela uphetheni into yoba no mlandela apha yakhona, mlandela umthi nca ubuye nento ephathekayo. Umthembisile ke umkhize wathi kulungile, ela namhlanje lizawutshona usazi uba kwenzekani madam. Uphetheni ke umnqonondisile ke umkhize into yoba yonke ke le nto iphakathi kwethu sobabini. Nanko ke phinda futhi unjengaye ebuya ehambela phezulu, uyabuza komnye hayi bo kwenzekeni futhi. Uthi omnye no ndilibele isikipha sam, uzothatha isikipha sam sebhola khange usibone. Uyabuza omnye hayi bo uzosenzani isikipha sebhola, uthi ndiyobukela ibhola neebhizinesi ntontoni zam. Uthi ke unjengayo uphetheni uthi oh okay hayi iyaxaka into yakho because wabe uphuma ngoku uyaphinda yabuya. Uthi unjengaye kaloku ubuthe wena mandingahlali endlini ndijike ilanga, ndijike nelanga. Wabesithi liphi ke ijezi lami, uphetheni uthe akalazi nabe sedikwe nje kwayile nto ambuzayo nocabayo bo. Hayi ke unjengaye wathi kulungile, wabe setshintsha itopiki ke ngoku eza kwinto kaSibongile kwebeziswe ngoo-anti bakhe, embuza uba uphi ithini into. Wathi omnye hayi ndimgxothile lowo. Wabe sithi unjengaye hayi inkulu ke ngoku luyenzile. Wathi ke futhi abazufuthi uphetheni abazufumana ezo nkomo ziyi-6 bazifunayo, bazofumana iinkomo ezintathu aba bantu asibakweliti. Unjengaye wathi okay, wabuza kuphetheni uzothetha nabo. Wathi unjengayo no kaloku wena umntu othetha naye izinto zalo mzi nguvusi intloko yalo mzi, wena uzothetha naye ke. Watsho ethi mna ndisaleqa ndiyobukela ibhola, wamshiya ematshe ke apho ke uphetheni. So umkhize ke uqhubekile ke walandela esenza uphando lwakhe, ubafumene ke unjengaye nonomfundo nonyana baselwandle. Umnandi nje bakuhluka kunye ukuthathile ke photos yonke loo nto. Umbuzo ke ngowoba uzothini ke umkhize xa sebona into yoba ngunomfundo lo ebesebenza naye, uzokwazi ugijima umxelela umadam okanye yena uzoba loyal kuboss lo oyindoda. Kaloku umkhize sikhumbula uba ngumntu ongutata yena kuqala. Okwesibini nomfundo bekade esebenza phaa, besebenza bonke. Uzomxelela na umadam wakhe okanye uzokuvukwa ubudoda bakhe. Asazi ke kodwa into esiyaziyo uba iyadlala ibhola ngoku kuphetheni. So unoba uzawukalu asuse ifocus kwinto kaKwenzo, akafocus kwindoda yakhe xa sele umkhize emnikile i-evidence yayo yonke le nto ayikrokrelayo. Enkosi ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.